Ndabahaye mwirwe mwese nshuti banywanyi bacu mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imbonesha kure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru aba yatogojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi kwigenekerezo rya 4 ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2025. Ibintu bikomeje kuyangara mu karere k'ibiyaga binini. Ubwoba bw'intambara ikomeye cyane bukomeje kwiyongera. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Burundi ndetse na Afrika y'Epfo bakomeje kwerekana ibimenyetso bikomeye cyane ko bashobora gutera igihugu cy'u Rwanda. Amakuru agera kuri Iyakure Official aremeza ko abasirikare ba Congo, abasirikare ba Afrika y'Epfo ndetse n'abarundi ngo barimo gutegura ibitero bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda nacyo kivuga yuko umutekano wacyo ucungerewe neza, ndetse ko abasirikare b'u Rwanda baryamiye amajanja ku mipaka y'iki gihugu, aho biteguye guhangana n'umuntu uwo ari we wese wateza agasomborotso ku mutekano w'igihugu cy'u Rwanda. U Rwanda rwavuze ko rwashyizeho ingamba zikomeye z'ubwirinzi ku mipaka y'iki gihugu na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Amakuru atugeraho kandi yemeza ko ubutegetsi bw'u Rwanda bwemeje ko bafite amakuru yizewe ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo irimo gushaka gutera igihugu cy'u Rwanda, ndetse ko imirwano irimo kubera muri Congo itagamije gutsinda M23 gusa. Oya rwose, ahubwo ngo igamije no gutera igihugu cy'u Rwanda. Ibingibi rero ni ibikorwa bya FARDC, abasirikare ba SADC, FDLR, abarundi. Ibi byose babihuriyeho ngo barashaka gutera igihugu cy'u Rwanda. U Rwanda narwo rwabahaye gasopo inshuro nyinshi. Umutekano w'u Rwanda ngo uracungerewe mu buryo bukomeye, ndetse umuntu wese uzahirahira agashaka gushotora igihugu cy'u Rwanda nta kabuza ngo azaba yitaye kuri songoye, azaba yiyahuye rwose. Kuri uyu munsi ku igenekerezo rya 4 ukwezi kwa kabiri, amakuru akomeye cyane tubafitiye nuko ibintu bikomeje kuyangara. Ibitwaro biremereye cyane by'igisirikare cya Afrika y'Epfo byinjiye mu Burundi, ubu ngubu byatangiye kwinjira muri Congo. Ndasubiramwo, za ntwaro zikomeye cyane z'igisirikare cya Afrika y'Epfo zinjiye mu Burundi, ubu ngubu zatangiye kwinjira mu gihugu cya Congo zinyuze ku mupaka wa Kamanyora ndetse no mu gace ka Uvira. Kuva mu gatondo ko kuri rigenekerezo rya 4, ibimodoka bikomeye cyane by'igisirikare byagaragaye birimo kwerekeza ku mupaka wa Kamanyora. Ibi bimodoka bitwaye ibitwaro biremereye cyane byerekeje muri Congo, mu gihe kandi abasirikare benshi b'u Burundi nabo barimo kujya muri Congo. Amakuru twamenye nuko abandi basirikare b'u Burundi barenga 7,000 nabo barimo kwerekeza muri Congo aka kanya turiko turavugana. Ku isaha y'isa 7:15 urujya n'uruza rw'abasirikare benshi bari mu bimodoka bya gisirikare rwagaragaye ku muhanda werekeza mu gace ka Uvira, abandi nabo baherekeje ibitwaro bya Afrika y'Epfo birimo kunyura ku mupaka wa Kamanyora. Amakuru yizewe ndetse n'amasanamu arimo gufatwa n'abamenyesha amakuru bo mu Burundi, abaturage ndetse n'amasoko yacu yose arerekana abasirikare benshi b'u Burundi barimo kunyura mu gace ka Kamanyora, abandi barimo kunyura mu gace ka Uvira. Aba bose bagiye muri Congo, aho bavuga ko bagiye guhangana n'inyeshyamba za M23 zirimo gusatira Kivu y'Amajyepfo. Ubutegetsi bwa Gitega buvuga ko M23 ifite umugambi wo kuzatera igihugu cy'u Burundi. Nta kabuza ngo zino nyeshyamba za General Makenga niziramuka zigeze muri Kivu y'Amajyepfo mu gace ka Kamanyora ndetse zikagera na hariya mu gace ka Uvira, ngo zizahita zambuka zerekeza i Bujumbura, ndetse ngo zizafasha Red Tabara maze basenye ubutegetsi bwa CNDD FDD.
ubwoba ni bwose rero ku ntwaro ya Generali Evariste Ndayishimiye akomeje kurungika abasirikare benshi muri Congo ngo bajye gukora sentire ku mupaka wa Congo ndetse n'u Burundi. Aba basirikare bahawe misiyo ikomeye cyane kurwanya M23 bakayitsinda ndetse bakayibuza kwigarurira agace ka Uvira, bakayibuza no kugera mu gace ka Kamanyora, ndetse ngo byaba ngombwa bakayikumira, bakayibuza kwinjira mu mujyi wa Bukavu. Amakuru yizewe ya kure official imaze kumenya aremeza nta gushidikanya ko ibitwaro biremereye cyane birimo kwinjira muri Congo. Harimo ibitwaro by'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'ibitwaro bya Afrika y'Epfo bimaze iminsi bigera ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza yuko ubungubu hagiye kuba intambara ikomeye cyane mu buseruko bwa Congo. Intambara ngo nibwo igiye gutangira. Afrika y'Epfo, FARDC ndetse n'u Burundi bamaramaje baravuga ko byanga bikunda bagomba kwisubiza umujyi wa Goma ndetse bakigiza inyuma M23 mu duce twose yigaruriye. Afrika y'Epfo imaze iminsi ivuga yuko izafasha igisirikare cya Congo kwirukana umwanzi wigaruriye umujyi wa Goma. Afrika y'Epfo ndetse n'igisirikare cya Congo bo bavuga yuko igisirikare cy'u Rwanda aricyo cyinjiye mu mujyi wa Goma maze kikawigarurira. Ni ibintu u Rwanda rwamaganiye kure ndetse rukavuga yuko ari ibirego bigamije guharabika cyane igisirikare cy'u Rwanda. Afrika y'Epfo kandi imaze iminsi ishinja igihugu cy'u Rwanda ko ngo cyarashe ku basirikare ba Afrika y'Epfo bari mu butumwa bwa SADC mu mujyi wa Goma. Ibirego bya Afrika y'Epfo ku gihugu cy'u Rwanda bikomeje kwiyongera muri iyi minsi, ndetse Perezida Cyril Ramaphosa birimo kugaragara yuko arimo gushyigikira abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Ntabwo ari ibintu bishyashya rero. Kongo na Afrika y'Epfo barimo gukora ibishoboka byose ngo barebe ko bahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda, ndetse amakuru atangazwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda yemeza neza ko hari amakuru yizewe ko Afrika y'Epfo ibinyujije mu basirikare ba SADC, igihugu cya Congo, interahamwe za FDLR ndetse n'abarundi barimo gutegura umugambi mubisha ugamije gutera igihugu cy'u Rwanda. Amakuru ava mu masoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko ibitwaro byinshi cyane birimo kwinjira muri Congo bivuye mu Burundi. Abandi basirikare barenga 7,000 b'igisirikare cy'u Burundi bongeye kwinjira muri Congo. Umumenyesha makuru wacu Ildefonse Habyarimana akorera ngaha mu Burundi aravuga ko yiboneye imirongo miremire y'ibimodoka bya gisirikare ndetse n'abasirikare benshi b'u Burundi barimo kwinjira muri Congo banyuze ku mupaka wa Kamanyora, abandi bakanyura mu gace ka Uvira. Amakuru atugeraho nuko ubwoba ari bwose mu ntwaro ya CNDD FDD. Hari ubwoba ko abarwanyi ba M23 nibagera mu gace ka Kamanyora muri teritwari ya Warungu, ni hariya mu kibaya cya Rusizi, ngo ibintu bizaba bikomeye cyane ku ntwaro ya CNDD FDD. Hashize iminsi kandi ubutegetsi bw'u Burundi burungitse abasirikare 5,000 hariya mu kibaya cya Rusizi. Muri teritwari ya Warungu ibintu ntabwo byoroshye. Abasirikare ba Congo, abarundi ndetse n'interahamwe za FDLR bakomeje kwiyongera muri kariya gace. Nkuko nabibabwiye ku munsi w'ejo, General Prime Niyongabo arongoye igisirikare cy'u Burundi yahuriye na General Masunzu mu gace ka Uvira. Babwiye abasirikare ba Congo ndetse n'abarundi utibagiwe n'interahamwe za FDLR ko bagomba kurwana umuhenerezo bakigiza inyuma M23. Nibitaba ibyo ubutegetsi bwa Gitega ngo buraza gutembagara vuba na bwangu, kuko M23 nigera muri Kamanyora na Uvira nta kabuza ngo izatangiza ibitero bikomeye cyane bigamije gutembagaza intwaro ya General Evariste Ndayishimiye. Iyi rero niyo mpamvu ikomeye cyane u Burundi burimo kohereza abasirikare benshi hariya muri Uvira ndetse na Kamanyora. Burundi bufite ubwoba ko intwaro yabo igeramiwe mu buryo bukomeye. Mu gihe rero ibitwaro bya gisirikare birimo kuva mu Burundi bikerekeza muri Congo, abarwanyi ba M23 bo batangaje ko bashyizeho agahenge k'imirwano.
bavuze yuko hagiye ko agahenge ndetse ko imirwano ibaye ihagaze kugira ngo imiryango y'ubutabazi ibone uko itabara abanyagihugu bagize ingaruka kubera imirwano yabereye mu bice bitandukanye by'uburengerazuba bw'umujyi wa Goma ndetse no mu mujyi wa Goma. Amakuru yatangajwe na M23 aremeza ko aka gahenge kagiye ko guhera kuri rigenekerezo rya kane. Gusa abarwanyi ba M23 bongeye gutanga gasopo kuri FARDC ikomeje kurasa mu bice M23 irimo kugenzura. Ibingibi rero birerekana ko aka gahenge gashobora kumara amasaha make cyane kuko FARDC, Abarundi ndetse na Afurika y'Epfo nabo bamaramaje byanga bikunda bagiye gutangiza urundi rugamba rukomeye. Ndababwiza ukuri ko intambara ikomeye cyane aribwo igiye gutangira muri Congo. Imirwano ikomeye cyane igiye kubura. Ibihugu bya rutura bikomeje gushyira igitutu kuri zino nyeshyamba ngo byanga bikunda zisubire inyuma zive muri uyu mujyi wa Goma. Ibihugu bigize G7 byasohoye amatangazo yamagana M23. Ibihugu bikomeye cyane biravuga ko M23 igomba kuva mu mujyi wa Goma vuba na bwangu. M23 nayo iravuga yuko idateze kuva muri uyu mujyi wa Goma. Nta kabuza rero imirwano ikomeye cyane igiye kongera kubura nk'uko amasoko yacu mu gisirikare cya Congo arimo kubyemeza. Ibintu bigiye kuba mu gihugu cy'u Burundi birateye ubwoba. Ubutegetsi bwa Gitega burimo gutegura ubwicanyi bukomeye cyane bugiye kwibasira abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi. Ndasubiramwo. Hari amakuru yizewe yemeza ko ubutegetsi bwa Gitega burimo gutegura ihonyabwoko mu gihugu cy'u Burundi. Abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi bagiye kwicwa. Imbonerakure zamaze guhabwa ibirwanisho. Imbonerakure zahawe inkoho zo mu bwoko bwa Karachinikove ndetse imbonerakure zamaze guhabwa imihoro. Ubutegetsi bwa Gitega bwamaze kwanzura yuko abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi ari ikibazo kibangamiye cyane ubutegetsi bw'u Burundi, ndetse umugambwe wa CNDD FDD nawo wamaze gutegura ubwicanyi bukomeye cyane bugiye kwibasira abadede bo mu bwoko bw'Abatutsi. Amakuru yizewe kandi yakorewe amatohoza mu gihugu cy'u Burundi aremeza ko ubungubu ibintu birimo kuba bibi cyane mu gihugu cy'u Burundi. Umumenyesha makuru wacu Ildefonse Habyarimana yarakoze amatohoza amaze amezi agera kuri 6, ndetse iyakure official yakoze amatohoza menshi mu ntwaro ya General Evariste Ndayishimiye. Ivyabona byose birerekana ko ubutegetsi bwa Gitega burimo gutegura ikonyabwoko rizakorerwa abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi. Amagambo yarayatangajwe na General Evariste Ndayishimiye avuga yuko intambara igiye gukomera mu gihugu cy'u Burundi, nayo yongeye gutera ubwoba abo mu bwoko bw'Abatutsi. General Neva yavuze ko intambara igiye gukwira igihugu cy'u Burundi, ndetse yavuze yuko u Rwanda ngo rurimo gutegura ibitero bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Burundi. Ubwo yararimo kuganira n'abadiplomate bahagarariye ibihugu byabo mu gihugu cy'u Burundi, General Neva yavuze ko mu Burundi hagiye kuba intambara ikomeye cyane, ndetse yashinje igihugu cy'u Rwanda ko ari cyo kirimo gutegura ibi bitero bigiye kwibasira igihugu cy'u Burundi. Amakuru twamenye nuko ubutegetsi bwa Gitega ahubwo burimo kuyobya uburari. Ubutegetsi bwa Gitega nibwo burimo gutegura ibitero bikomeye cyane bigiye kwibasira abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi. Mushobora kwibaza muti ni ukubera iki ubutegetsi bwa Gitega bushaka kwica abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi? Amakuru twatohoje neza mu gihe kirekire mu gihugu cy'u Burundi, twamenye ko ubutegetsi bwa Gitega bukorana neza na Perezida Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ubutegetsi bwa Gitega bushingiye ku moko. Ubungubu mu gihugu cy'u Burundi umugambwe wa CNDD FDD urongoye igihugu urongowe n'abo mu bwoko bw'Abahutu. Abahutu bivugwa ko aribo barongoye igihugu cy'u Burundi, ndetse bavuga ko aribo bantu babushitse mu gihugu cy'u Burundi. Abo mu bwoko bw'Abatutsi rero bagaragara nk'ikibazo gikomeye kandi kibangamiye ubutegetsi bwa CNDD FDD. Iyi ngengabitekerezo y'amoko ubutegetsi bw'u Burundi buyihuriyeho n'ubutegetsi bwa Kinshasa.
hari amakuru avuga yuko abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bo mu karere k'ibiyaga binini bashaka kwigarurira ubutegetsi bw'u Burundi ndetse n'ubutegetsi bwa Congo. Ubutegetsi bwa Congo n'ubutegetsi bw'u Burundi bavuga ko abahima bo mu karere k'ibiyaga binini bashaka gushinga ampire himatutsi mu karere k'ibiyaga binini. Bityo rero ngo ubutegetsi bwa Gitega barashaka kubwigarurira ndetse bakavanaho n'ubutegetsi bwa Kisekedi bugafatwa n'abatutsi. Izi ntambara zirimo kubera muri Congo, ubutegetsi bwa Gitega n'ubutegetsi bwa Kinshasa bavuga ko ari intambara zirimo guhuza amoko abiri, abahutu cyangwa se ababantu ngo barimo kurwana n'abatutsi cyangwa se abanirotike. Ibingibi rero ngo bihangayikishije cyane ubutegetsi bwa Gitega buvuga ko abatutsi cyangwa se abahima cyangwa se mu yandi magambo abanirotike ngo babangamiye cyane ubutegetsi bwa Gitega. Abahima ngo barashaka gusenya ubutegetsi bw'abahutu mu Burundi, ngo barashaka no gusenya ubutegetsi bw'ababantu hariya muri Congo, maze ngo abatutsi cyangwa se abahima cyangwa se mu yandi magambo abanirotike bakaba aribo bigarurira ubutegetsi mu karere k'ibiyaga binini, bagashinga icyo ubutegetsi bwa Gitega na Congo bakunze kwita ampire himatutsi. Ingengabitekerezo y'amoko rero niyo irimo kubica bigacika mu butegetsi bwa Gitega ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ubutegetsi bwa Congo buvuga yuko abantu barimo kugaba ibitero muri Congo ari abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bubuye intwaro, bakaba barimo kurwana bashaka kuvanaho ubutegetsi bwa Kisekedi. Mu Burundi nako Kisekedi yumvishije neza Evaristo Ndayishimiye ku ikibazo bagihuje. General Neva nawe arabona ko abantu bo mu bwoko bw'abatutsi ngo aribo bamubangamiye cyane, akavuga rero ko abatutsi bo mu Burundi bashyigikiwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda bavuga ko ngo nabwo burongowe n'abo mu bwoko bw'abatutsi. Mu ijambo yarayagejeje ku badiplomate bahagarariye ibihugu byabo mu Burundi, General Neva yavuze ko igihugu cy'u Rwanda ubungubu ngo kirimo gutegura ibikorwa bikomeye byo kubangamira umutekano w'igihugu cy'u Burundi. Mu magambo akomeye cyane ndetse n'umujinya mwinshi, General Neva yavuze ko ibyo bintu batazabyemera ndetse ko intambara izakwira akarere kose. Muri aya magambo ya Perezida General Evaristo Ndayishimiye yavuze ko u Rwanda rurimo gufasha abajene bo mu Burundi bahunze igihugu cy'u Burundi. Abangaba rero bahunze benshi nabo mu bwoko bw'abatutsi, ndetse ubutegetsi bwa Gitega bubashinja ko barimo gushaka gutembagaza intwaro ya CNDD FDD. Amakuru atugeraho rero akavuga ko ubutegetsi bwa Gitega burimo kwikanga igiti n'amabuye. Ubutegetsi bwa Gitega burimo gutegura ibikorwa bikomeye cyane by'ubwicanyi bigiye kwibasira abantu bo mu bwoko bw'abatutsi, kubera ko ubutegetsi bwa Gitega ngo bubibona neza ko abatutsi babangamiye cyane intwaro ya CNDD FDD. CNDD FDD iravuga ko abatutsi barimo gufashwa n'igihugu cy'u Rwanda kandi ko bashaka kuvanaho ubutegetsi bw'abahutu mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru twamenye nuko ubutegetsi bwa CNDD FDD bwatangiye gutegura ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bizibasira abantu bo mu bwoko bw'abatutsi. Imbonerakure zamaze guhabwa imihoro. Imbonerakure irya nino ku mitumba zamaze guhabwa za Karachinikove. Ikindi kintu giteye ubwoba irya nino ku mitumba ndetse no ku bucimbiri nuko imbonerakure ndetse n'abategetsi bo mu Burundi bamaze gukora amaliste y'abantu bo mu bwoko bw'abatutsi batuye irya nino ku mitumba. Aya ni amakuru yemejwe n'amasoko yacu mu butegetsi bwa Gitega, ndetse bikavugwa yuko ubutegetsi bw'u Burundi n'ubutegetsi bwa Congo bavuga yuko babangamiwe cyane n'abantu bo mu bwoko bw'abatutsi. General Evaristo Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi. Ingengabitekerezo y'amoko yamugiye mu bwonko. Iyi ngengabitekerezo y'amoko ni nayo iri muri Kisekedi barayihuje. Bavuga yuko ubwoko bw'abatutsi burimo gushaka kwigarurira ubutegetsi mu karere k'ibiyaga binini. Ibingibi byose rero n'urwitwazo bakomeje gukoresha kugira ngo bagirire nabi abantu bo mu bwoko bw'abatutsi, ndetse bakomeze kuguma ku butegetsi badakemura ibibazo by'abanyagihugu. Nk'uko twabibabwiye mu makuru yacu yatambutse, igihugu cy'u Burundi cyohereje abasirikare muri Congo ngo bajye gufasha FARDC kurwanya M23.
Mu basirikare boherejwe, amakuru twamenye nuko abarenga 90% bose ari abo mu bwoko bw'abatutsi. Abasirikare benshi b'abatutsi bari mu gisirikare cy'u Burundi babohereje muri Congo ngo bajye gupfirayo. Nabo M23 yafashe matekwa, ubutegetsi bwa Gitega bwarabihakanye, bwavuze yuko bene wabo b'abatutsi aribo babafashe, bityo rero ngo bazabakoze icyo bashaka. Ubutegetsi bwa Gitega buvuga ko M23 ari abatutsi, ndetse ngo nabo basirikare b'u Burundi bafashwe nabo ngo ni abatutsi, ngo bene wabo rero nibo babafashe bazabakoresha icyo bashaka. Aya ni amakuru yizewe twavanye mu gisirikare cy'u Burundi. Iyi ngiyi niyo mpamvu yatumye ubutegetsi bwa Gitega bwanga kwemera ko abasirikare b'u Burundi bafatiwe ku rubuga rw'imirwano muri Congo. Barabihakanye rwose kubera ko ari abo mu bwoko bw'abatutsi batakibakeneye mu gihugu cy'u Burundi. Ibintu birimo kubera mu gihugu cy'u Burundi birateye inkeke. Ubutegetsi bwa Gitega burimo gutegura ubwicanyi. Abarundi ndetse n'abarundikazi murimo kudukurikira, nyamuneka ni mwicungere. Ubutegetsi bwa Gitega burimo gukora ibikorwa bibi cyane, ndetse amagambo yarayatangajwe na General Evariste Ndayishimiye yagiriza igihugu cy'u Rwanda ko gishaka gutera u Burundi ni amagambo ateye kwibazwaho. Yavuze ko intambara igiye gukomera cyane mu karere k'ibiyaga binini, ndetse yavuze ko intambara igiye kuba generalize. Ibingibi ni amagambo akomeye cyane, ndetse abantu bo mu bwoko bw'abatutsi biravugwa yuko bashobora kwicwa kubera ko barimo gushinjwa gukorana n'igihugu cy'u Rwanda hagamijwe gutembagaza ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Mu magambo yarayatangajwe na Perezida General Evariste Ndayishimiye, yavuze yuko buri gihugu kigiye kwirwanaho, yakoresheje ijambo sodebriye. Yavuze yuko buri gihugu kigiye kwidebriya kikirwanaho, ndetse muri uku kwirwanaho amakuru twamenye nuko abategetsi nka Kisekedi na General Neva bamaze kwemeza ko ingengabitekerezo y'amoko ariyo bagomba gukurikiza. Ngo barabibona neza ko abantu bo mu bwoko bw'abatutsi ngo bashaka gutembagaza ubutegetsi bwabo. Aya makuru rero ubutegetsi bwa Gitega niyo burimo kugenderaho. Izi ngengabitekerezo z'amoko zigiye gukora ikintu kibi mu Burundi. Barundikazi, ndabasaba ko mwahaguruka mukarwanya ingengabitekerezo z'amoko. Abarundi bose turi bamwe, baba Abahutu baba Abatutsi, twese turi Abarundi. Nta murundi asumba undi, yaba Umuhutu yaba Umututsi, twese tuva amaraso. Ibintu rero ubutegetsi bwa Gitega burimo gushaka kubeshya imbonerakure, burimo gushaka kubeshya abategetsi, bababwira ko abatutsi bashaka gutembagaza ubutegetsi bwanyu. Nyamuneka barundikazi, barabashuka, barimo kubahenda rwose. Abatutsi ni abavandimwe banyu, abatutsi ni abanyagihugu b'u Burundi, ntacyo bigeze batwara u Burundi, ku buryo ubutegetsi bwa Gitega bwatangira kuvuga yuko abatutsi babangamiye intwaro ya CNDD-FDD. Nyamuneka Barundi, muramenye ntimugwe mu rwobo. Muramenye CNDD-FDD ntibashuke rwose. CNDD-FDD irimo gushaka kwitwaza amoko, igashaka koreka abanyagihugu b'u Burundi, imbonerakure ndetse n'abandi banyagihugu bo mu bwoko bw'Abahutu. CNDD-FDD ntibashuke rwose. CNDD-FDD irimo kwitwaza amoko, igashaka kuroka igihugu mu manga. Ntibabashore mu bwicanyi. Ubwicanyi burimo gutegurwa na CNDD-FDD, nyamuneka ntimubigemo rwose. Igihugu cy'u Burundi kitajya mu manga ikomeye cyane. Abarundi twese turi bamwe, dukwiye kubana neza mu mahoro kandi tukabana uko turi mu Burundi, ibyiza by'igihugu cyose tukabisangira, aho kugira ngo CNDD-FDD iducanishemwo. Vous voyez ce qui se passe ici, tout près de chez nous. Pourquoi ce silence? Est-ce que la communauté internationale ne voit pas les conséquences? Murabona ibibera aha hafi yacu. Kubera iki hariho guceceka? Ese umuryango mpuzamahanga ntubona ingaruka zabyo? Ndababwira ko nibikomeza gutya intambara izakwira akarere kose, kubera ko abaturage ntabwo bazakomeza kurebera. U Rwanda nirukomeza kwigarurira amatware, bagafata za teritwari mu bihugu byacu, nzi ko bazagera no mu Burundi,
kuko barimo gufata urubyiruko rw'impunzi bakaruha intwaro, ubu barimo no kubohereza mu ntambara muri Congo. Umunsi umwe bazaza no mu Burundi. Ntabwo tuzabyemera rwose. Intambara izakwira akarere. Tuzi imigambi yabo. Barimo gutegura ikintu kibi ku gihugu cy'u Burundi. Barimo gutegura akantu mu Burundi. Ntabwo tuzabyemera. Ku bw'amahirwe abarundi barabizi kandi baraburiwe. Niba umuryango mpuzamahanga utabyitayeho, hano twebwe i Burundi ntabwo tuzarebera ibyo biba. Ndongera guhamagarira umuryango mpuzamahanga gufata ibi bintu nk'ibintu bikomeye kandi bihangayikishije. Dufite ikibazo kitubangamiye mu karere, kandi si Burundi gusa. Tanzania, Uganda, Kenya n'akarere kose. Iyo uburasirazuba bwa Congo budafite amahoro, n'akarere kose nta mahoro kaba gafite. C'est à toute la région, c'est une menace. Si l'Est du Congo n'a pas la paix, la région n'a pas de paix. Ibiziga birenga 140 by'abasirikare b'u Burundi byatahuwe mu micungararo y'igisagara cya Sake. Ndasubiramwo. Ibiziga birenga 140 by'abasirikare b'u Burundi byatahuwe mu micungararo y'igisagara cya Sake. Amakuru atugeraho aravuga ko ari abasirikare b'u Burundi bishwe ubwo imirwano yari ikomeye cyane muri kariya gace. Uyu munsi ku igenekerezo rya gatatu, abasirikare ba MONUSCO ndetse na Croix Rouge barimo gukora igikorwa cyo gukusanya ibiziga by'abasirikare b'u Burundi ndetse n'abasirikare ba SADC baguye ku rubuga rw'imirwano mu micungararo y'agace ka Mubambiro ndetse na Sake. Amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko ibiziga by'abasirikare ba Afrika y'Epfo bapfuye bimaze kuboneka birimo kurenga 110. Ndasubiramwo. Abasirikare ba SADC barenga 110 benshi bo muri Afrika y'Epfo baguye ku rubuga rw'imirwano mu micungararo y'agace ka Mubambiro. Abandi rero bivugwa yuko barenga 20 nabo baguye mu mujyi wa Goma. Amakuru aravuga yuko abasirikare ba Afrika y'Epfo bapfuye barenga 100, mu gihe abandi nabo bapfuye baba bagera muri 40. Hari amakuru avuga yuko igitigiri cy'abasirikare ba SADC baba barenze 150 nubwo kubashakisha bitararangira. Kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya gatatu, abasirikare ba MONUSCO babisabwe n'ubutegetsi bwa Congo binginze M23 ngo ifungure amayira berekeze mu bice bya Mubambiro ndetse na Sake bari kumwe na Croix Rouge kugira ngo bajye gukusanya ibiziga by'abasirikare ba Afrika y'Epfo ndetse n'abandi bo muri SADC baguye ku rubuga rw'imirwano mu gace ka Mubambiro ndetse na Sake. Amakuru atugeraho aravuga yuko ibiziga birenga 100 bimaze kuboneka. Amakuru aravuga yuko abasirikare ba Afrika y'Epfo aribo benshi baguye ku rubuga rw'imirwano ku buryo ngo baba barenga 100. Mu mujyi wa Goma naho mu micungararo y'ikibuga cy'indege cya Goma, ibiziga by'abasirikare ba Afrika y'Epfo byakusanijwe n'abasirikare ba MONUSCO ndetse na Croix Rouge. Amakuru aravuga ko babarirwa mu binyacumi ndetse ko abasirikare baba baraguye ku kibuga cy'indege baba barenga 40. Ibitigiri birimo gutandukana bitewe n'amasoko arimo kubitangaza, gusa abasirikare bapfuye barabarirwa mu 100. Amakuru amwe namwe arimo kutugeraho avuye mu gisirikare cya Congo aravuga ko abasirikare ba SADC barenga 150 baguye hariya mu mirwano yo kwigarurira umujyi wa Goma, ndetse abasirikare benshi barenga 100 ngo nabo muri Afrika y'Epfo. Nubwo imibare ya nyayo itaramenyekana, icyamaze kumenyekana kandi cyanyacyo nuko abasirikare barenga 100 ba Afrika y'Epfo baguye ku rubuga rw'imirwano ubwo M23 yari irimo kwigarurira umujyi wa Goma. Inkuru mbi cyane rero yamenyekanye mu gihugu cy'u Burundi nuko mu micungararo y'igisagara cya Sake ibiziga birenga 140 by'abasirikare b'u Burundi byatowe muri kariya gace. Mu micungararo y'igisagara cya Sake, Croix Rouge ndetse na MONUSCO bemeje ko bahatoye ibiziga birenga 140 by'abasirikare b'u Burundi.
ni ibiziga bigaragara ko ari abasirikare bambaye imyenda y'igisirikare cy'u Burundi. Ibi biziga byarangiritse mu buryo bukomeye, ndetse Croix Rouge ikaba yavuze yuko mu gukusanya ibi biziga hakenewe ubundi bushobozi kugira ngo bidatera indwara mu baturage. Amakuru arimo kutugeraho muri aka kanya aremeza neza ko ibiziga by'abasirikare b'u Burundi, MONUSCO ndetse na Croix Rouge aribo barimo kubikusanya babivana muri kariya gace ka Sake. Hagaragaye za ambulance ndetse n'imodoka za MONUSCO zirimo kuva muri kariya gace ka Sake. Urujya n'uruza rw'amamodoka ya MONUSCO rwagaragaye cyane ku muhanda Goma Sake, ndetse amakuru aravuga yuko ibi biziga byangiritse ku buryo kuzashikanwa mu Burundi bakamenya abasirikare bapfuye bizagorana. Hashize iminsi ubutegetsi bwa Congo ndetse n'ubutegetsi bw'u Burundi babinyujije muri MONUSCO ndetse na Croix Rouge barimo gusaba M23 ko yatanga inzira maze bakajya kuraruza ibiziga by'abasirikare ba Congo, Abarundi ndetse na MONUSCO baguye ku rubuga rw'imirwano. Gusa nta basirikare ba Congo bigeze batangazwa ko batoraguwe. Nta biziga by'abasirikare ba Congo byigeze bigaragara, igishimangira ko FARDC ubwo imirwano yatangiraga yavanyemo akayo karenge ikirukanka igahunga. Abarundi ndetse na SADC bagasigara barwana, maze M23 ikabavunira umuheto. Kugeza ubu rero amakuru yamaze kumenyekana aremeza yuko ibiziga by'abasirikare b'u Burundi birenga 140 byatowe mu micungararo y'igisagara cya Sake. Ni ibyago bikomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Abana b'u Burundi bashiriye muri Congo. General Neva ndetse na Prime Niyongabo bohereje abasirikare muri Congo ngo bajye gupfirayo. Amakuru avuga yuko abasirikare b'u Burundi bapfuye ubu ngubu bamaze kurenga 800. Ndasubiramwo, abana b'u Burundi baguye muri Congo bamaze kurenga 800. Ibiziga byashitse mu Burundi ntabwo birenga 300. Ibindi byose byaboreye muri Congo, ndetse amakuru akavuga yuko ibindi biziga byaguye mu mashyamba yo muri teritwari ya Masisi, ibindi bikagwa muri Warikare. Mu gihe rero abana b'u Burundi bakomeje gupfira muri Congo, General Neva we akomeje kohereza abasirikare muri Congo. Nk'uko twabibabwiye mu makuru yacu yatambutse, twababwiye ko abasirikare barenga 5,000 b'u Burundi baraye bashitse muri Congo mu gace ka Uvira. Aba basirikare ngo bagiye gucungera imbibe za Congo n'igihugu cy'u Burundi kugira ngo bazabuze M23 kwambuka yerekeza mu Burundi. Ubutegetsi bwa Gitega buvuga yuko bufite amakuru yizewe yemeza ko M23 nigera muri Kivu y'Amajyepfo izafasha Red Tabara maze bakavanaho ubutegetsi bwa Gitega. Ubu rero General Neva arimo kohereza abasirikare ibihumbi n'ibihumbi hariya mu gace ka Uvira muri Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bacungere umutekano bazabuze inyeshyamba kwinjira mu gihugu cy'u Burundi. Uyu munsi kandi General Prime Niyongabo arongoye igisirikare cy'u Burundi yagendereye abasirikare b'u Burundi mu gace ka Uvira. Yarari kumwe na General Pacifique Masunzu arongoye zone de defense ya 3 muri FARDC. Aba bagenerali babwiye abasirikare b'u Burundi ndetse na Congo ko bagomba kurwana umuhenerezo muri kariya gace kuko intambara ikomeye cyane irimo kugasatira. General Prime Niyongabo arongoye igisirikare cy'u Burundi yishikiye muri Kivu y'Amajyepfo mu gace ka Uvira, aho abasirikare b'u Burundi baryamiye amajanja barimo gucungera imbibe za Congo n'igihugu cy'u Burundi. General Prime Niyongabo ari kumwe na General Pacifique Masunzu urongoye zone ya 3 mu gisirikare cya FARDC bageze ku basirikare b'u Burundi mu gace ka Uvira. Amakuru atugeraho aravuga yuko General Pacifique Masunzu urongoye zone de defense ya 3 mu gisirikare cya Congo yateguje abasirikare b'u Burundi ko bagiye guhura n'intambara ikomeye cyane muri Kivu y'Amajyepfo. General Prime Niyongabo nawe yabwiye abasirikare b'u Burundi ko bagiye kurwana urugamba rwo gupfa no gukira. General Prime Niyongabo yateguje abasirikare b'u Burundi ndetse n'abasirikare ba Congo bari mu gace ka Uvira ko bagiye kurwana urugamba rw'injyana muntu.
ngo hari imirwano ikomeye cyane igomba kubera muri kariya gace kandi abasirikare b'u Burundi bagomba kuyitsinda byanga bikunda. Ngo nibadatsinda urugamba muri Kivu y'Amajyepfo nta kabuza umwanzi azinjira mu gihugu cy'u Burundi kandi ubutegetsi bwa CNDD FDD buzahita butembagazwa. Amakuru yizewe yageze kuri iyakure official aremeza neza ko ku isaha y'isa 7:20 ku isaha ya Goma ndetse na Bujumbura uyu munsi ku igenekerezo rya gatatu aribwo General Prime Niyongabo ndetse na General Pacifique Masunzu bageze mu gace ka Uvira kegereye urubibe rw'u Burundi. Bahasanze abasirikare barenga 10,000 b'igihugu cy'u Burundi. Aba basirikare bose bari muri kariya gace ndetse mu ijoro ryakeye abandi basirikare barenga 5,000 baraye barungitswe muri kariya gace ka Uvira bavuye mu Burundi. Aba basirikare bafite misiyo ikomeye cyane gucungera imbibe za Congo ndetse n'u Burundi. Ntihagire umuntu uva muri Congo ngo atere igihugu cy'u Burundi. Burundi buvuga ko bufite amakuru yizewe ko inyeshyamba za M23 nizimara kwinjira mu mujyi wa Bukavu ngo zizakomeza zerekeza muri Uvira ndetse ngo zizagaba ibitero mu Burundi. Ubutegetsi bwa Gitega burimo kwikanga ko M23 nimara kugera muri Kivu y'Amajyepfo ku mbibe z'u Burundi nta kabuza izafasha Red Tabara maze bakavanaho ubutegetsi bwa Gitega. Ubutegetsi bwa Gitega burafite ubwoba bwinshi. M23 yahahamuye mu buryo bukomeye General Neva. Izi nyeshyamba za General Makenga zifite intwaro zikomeye ndetse kuba zarigaruriye umujyi wa Goma ngo byeretse ubutegetsi bwa Gitega ko niziramuka zigeze muri Uvira ngo nta kabuza ubutegetsi bwa CNDD FDD buzaba buri mu mazi abira. Amakuru yizewe yatugezeho ngaha kuri iyakure official aremeza ko igisirikare cya Congo n'igisirikare cy'u Burundi ngo biteguye kurwanya M23 bakayibuza kwinjira mu mujyi wa Bukavu. Gusa nubwo igisirikare cya Congo kivuga ko kiryamiye amajanja, amakuru twamenye nuko abasirikare ba Congo batangiye kuva muri Bukavu berekeza muri Uvira abandi bagakomeza bigira muri Tanganyika. Hari amakuru avuga rwose ko abasirikare ba Congo batangiye guhunga bava muri Bukavu. Imiryango y'abagwizatunga ikomeye muri Bukavu batangiye guhungira i Bujumbura abandi barimo kwerekeza mu gace ka Uvira. Hari n'amakuru yizewe yemeza ko guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo nawe yamaze guhungisha umuryango wiwe akawerekeza i Bujumbura aho bagomba kuva i Bujumbura berekeza i Kinshasa. Aya ni amakuru yizewe turimo kuvana mu masoko yacu mu gisirikare cya FARDC. Amakuru rero aremeza ko M23 rwose ishobora kwinjira mu mujyi wa Bukavu itarwanye, ahubwo imirwano ikomeye cyane ikazabera mu gace ka Uvira ku mupaka w'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Abasirikare b'u Burundi barenga 15,000 baryamiye amajanja hariya muri Uvira. General Pacifique Masunzu urongoye zone de defense ya gatatu mu gisirikare cya FARDC nawe yagaragaye muri kariya gace. Kariya gace ngo ni agace k'ingenzi cyane ku gisirikare cya Congo ndetse n'u Burundi. Ngo ni agace M23 ishobora gukoresha ifasha inyeshyamba za Red Tabara maze ngo bakavanaho ubutegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye hano mu gihugu cy'u Burundi. Ayandi makuru atugeraho kandi aremeza ko inyeshyamba za FDLR zahunze muri Kivu y'Amajyaruguru nazo zamaze kugera mu gace ka Uvira. Izi nyeshyamba zirimo gukorana n'abasirikare b'u Burundi ndetse na FARDC ngo zakawe misiyo imwe yonyine gucunga ko nta M23 igera mu gace ka Uvira. Ubutegetsi bw'u Burundi bufite ubwoba bwinshi ko M23 niramuka igeze mu gace ka Uvira nta kabuza ubutegetsi bwa Gitega buzaba burimo kubarirwa iminsi ku ntoki. Ngo nta kabuza M23 ntabwo yaturana n'ubutegetsi bwa Gitega kandi General Neva arwanya M23 mu buryo bukomeye. M23 ngo ishobora kuzahita itembagaza ubutegetsi bw'u Burundi.
Iki nicyo kintu gihangayikishije cyane General Evariste Ndayishimiye, ndetse yatangaje ko intambara izakomera cyane mu karere k'ibiyaga binini. Ubwo yaganiraga na bambasaderi bahagarariye ibihugu byabo i Bujumbura, yavuze yuko afite amakuru yizewe ko intambara yo muri Congo nirangira igihugu cy'u Burundi aricyo kizakurikiraho. Ndetse General Neva yashinjije igihugu cy'u Rwanda ko aricyo kirimo guteza imidugararo mu karere k'ibiyaga binini. Ubu rero ubwoba ni bwose mu gihe M23 irimo gusatira umujyi wa Bukavu, kandi bigaragara yuko izawigarurira nta resistance ibayeho. Niyigarurira Bukavu izahita yerekeza muri Uvira. Kwerekeza muri Uvira bivuze yuko ubutegetsi bw'u Burundi buri mu kaga gakomeye cyane. Kuva muri Uvira werekeza i Bujumbura ni ibirometero bike cyane. Ubutegetsi bwa Gitega rero bufite ubwoba ko M23 izatembagaza ubutegetsi bw'u Burundi. Amakuru yizewe yatugezeho aremeza ko General Prime Niyongabo yaganiriye na General Pacifique Masunzu ku buryo bwo gucungera umutekano hariya mu gace ka Uvira. Aba bagabo beruye babwira abasirikare b'u Burundi ko intambara izabera muri Uvira ari intambara ikomeye cyane. General Masunzu ndetse na General Prime Niyongabo babwiye abasirikare ba Congo ndetse n'abo Burundi ko bagomba kurwana urugamba rukomeye kugira ngo umwanzi atagera muri kariya gace, ndetse akaba yahungabanya n'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Ubu ngubu rero ibintu birakomeye cyane muri kariya gace. Burundi buravuga ko buzafasha FARDC kurwanya M23. Kuri uyu munsi kandi intwaro zikomeye z'igisirikare cya Afurika y'Epfo zaguye ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura. Indege enye za gisirikare zavuye muri Afurika y'Epfo. Izi ndege zagaragaye ku kibuga cy'indege i Bujumbura, ndetse biravugwa yuko harimo intwaro zikomeye zo kurwanya M23 muri Kivu y'Amajyepfo. Ni ibintu rero bitoroshye cyane kuko urugamba rugiye gukomera, ndetse abihweza utuntu n'utundi bakavuga yuko intambara izabera muri Kivu y'Amajyepfo izaba ari injyana muntu.